I will again start now because the rheology of the foods is very much important in study of the application of foods and manufacturing of the food. If you manufacture the foods, so if you're going to manufacture foods and the quality of the foods will depend on its rheology. Rheology is the study of the flow and deformation of the foods under the application of any type of forces. Any type of forces, maybe there are various types of forces: compressive forces, shear forces, tensile forces, bending forces. So we will study in mainly in shear force, where the uh, force starts to flow under the application of the shear stress. What is fluid? Hello, Rishi. What is fluid? Rishi, unmute कर लो. Hello. Yes sir. Hello, hello. What is fluid foods? Fluid foods क्या होता है? There are various types of foods. Yes. Fluid foods, solid foods. So what do you mean by fluid foods? So such types of fluids. हाँ, जोर से बोलिए. Such types of food. आवाज नहीं आ रहा है. सर हेलो. जी बोलिए. फ्लूइड फूड इज मतलब वो वैसा ऐसा food- सब्सटेंस जिसमें जो The डिफॉर्म foods करे which फ्लो करे starts to flow under shear stress. under the application of shear force are known as fluid foods. Yes, yes. समझे ना? Yes sir. Yes. And the fluids which does not start to flow under the application of shear stress or shear force, they Solid are food. solid foods. Solid foods are deformed under the application of compressive force and tensile forces. However, the liquid foods are deformed and flow under the application of shear forces. Shear forces are the forces which are two forces in opposite direction parallel to each other. At a distance between the two forces, we have the velocity gradient. Okay, so let us now to understand foods depending upon the moisture and water activity. If you see the moisture content less than 25% and water activity less than 0.60, so such foods are known as low moisture foods. And when the moisture content is between 25 and 50% and water activity is between 0.60 and 0.85, such types of foods have intermediate quality and they are known as intermediate moisture foods. And if the moisture content on dry basis is greater than 50% and water activity is greater than 0.85, so such foods are known as high moisture foods. What are the significance of this? Significance, you can understand that the moisture content should be taken on dry basis, not on wet basis. How will you differentiate between the moisture content on dry basis and moisture content on wet basis? Anybody? What is the difference between moisture content on dry basis and moisture content on wet basis, students? Vikas Kumar? Vikas Kumar? Vikas Kumar? Rishi? Yes, sir. Yes, sir. What is difference between moisture content on dry basis and moisture content on wet basis? Yes, sir. Do you know? Yes, sir. Yes, sir. बोलिए. सर अगर हम वो परसेंटेज को कैलकुलेट करें मतलब ड्राई वेट के अनुसार इसको हम ड्राई बेसिस मॉइस्चर कहेंगे. ड्राई बेसिस मॉइस्चर.
Yeah, if we calculate the moisture content with respect to the dry material, Yes, yes. because it consists of two things. One is the dry matter, another is the wet moisture, water. So if you take the percentage of total water divided by the total dry matter into 100, that is known as moisture content on dry basis. क्या लिखा? Moisture content divided by dry matter into 100. और अगर वेट बेसिस पे क्या होता है कि मॉइस्चर कंटेंट अपॉन टोटल वेट इनटू 100. ड्राई मैटर के साथ नीचे आपको वेट मटेरियल जोड़ लेना है D प्लस W, यानी W अपॉन D प्लस W इनटू 100. D is the dry matter, W is the water, is known as your what is it known as? Moisture content on wet basis. And here you can understand significance is that the water activity is important, not only the moisture content. Water activity is the, you know that it is the vapor pressure of the water, means it is the upon the saturated vapor pressure at the same temperature that will give you the humidity, relative humidity upon 100. Suppose you know relative humidity, vapor pressure upon total vapor pressure upon 100, then you will get the water activity. And it is nothing but the equilibrium relative humidity. Equilibrium relative humidity is known as water activity for any state of food. When the food is there, it has water, and that water will cause a water vapor. And there is a saturation condition also at the same temperature. In saturated vapor pressure, अगर आपको मालूम है तो आप वेपर प्रेशर जो उसका है उससे डिवाइड करके आप रिलेटिव ह्यूमिडिटी निकाल सकते हैं. दैट इज पार्शियल वेपर प्रेशर अपॉन सैचुरेटेड वेपर प्रेशर इनटू 100. सपोज पार्शियल वेपर प्रेशर 30 है, सैचुरेटेड 60 है, 30/60 इनटू 100 कितना हुआ? 0.5 into 100, 50% हुआ ना? बोलिए. हेलो हेलो स्टूडेंट्स. हाँ सर, यस सर, यस Yes, यस sir. सर. जब आपने वेपर प्रेशर डिवाइडेड बाय सैचुरेटेड वेपर प्रेशर एट द सेम टेम्परेचर एंड सेम कंपोजिशन ऑफ द प्रोडक्ट यू हैव डिवाइडेड इनटू 100 से मल्टीप्लाई किया तो आपको 50% मिला. 30/60 इनटू 100, 50%. अब उस 50 को 100 से डिवाइड किया तो 0.5 जो मिला उसी को वाटर एक्टिविटी कहते हैं. तो मोर द फ्री वाटर अवेलेबल, मोर इज द वाटर एक्टिविटी. लेस द फ्री वाटर अवेलेबल, क्योंकि जो फ्री वाटर है दैट इज काजिंग द वेपर प्रेशर, नॉट द बाउंड वाटर. देयर आर टू टाइप्स ऑफ वाटर इन द फूड्स. टोटल पानी आपने 25% बता दिया, तो वो बाउंड वाटर और फोटो फ्री वाटर दोनों को मिला के होता है. राव जितेंद्र लिखा है, नाम है, ब्रांड है. बाउंड वाटर और फ्री वाटर दोनों को मिला के जो पानी. माइक बंद है नंबर. हेलो, आवाज नहीं आ रही ठीक से. जितेंद्र अपना माइक बंद करो. आवाज क्लियर नहीं है. हेलो, माइक फुल है, ये देखिए माइक फुल है. तो जितना वाटर एक्टिविटी 0.6 से कम अगर रहेगा तो आपका शेल्फ लाइफ ज्यादा रहेगा, और 0.5 वाले का और ज्यादा रहेगा, 0.4 वाले का और ज्यादा रहेगा, 0.3 वाले का और ज्यादा रहेगा. जितना वाटर एक्टिविटी कम होगा उतना शेल्फ लाइफ
ज्यादा होगा। अगर वाटर एक्टिविटी 0.6 और 0.85 के बीच में है, जैसे कंसंट्रेटेड मिल्क आपको 40%, 45%, 50% कंसंट्रेशन का है, तो उसको इंटरमीडिएट मॉइस्चर फ्रूट्स में रखा जाता है, कंसंट्रेटेड फ्रूट जूस। तो अब इसमें हम लोग अगर लाइफ बढ़ाना चाहते हैं, चूंकि मॉइस्चर कंटेंट ज्यादा है, वाटर एक्टिविटी ज्यादा है, तो हम लोग को प्रॉपर प्रोसेसिंग करनी होगी, प्रॉपर स्टरलाइजेशन करना होगा, प्रॉपर पैकेजिंग करनी होगी, तब कहीं शेल्फ लाइफ बढ़ सकती है, क्योंकि इसकी शेल्फ लाइफ इंटरमीडिएट है। अगर कहीं हाई मॉइस्चर फूड हो गया, 50% से ज्यादा मॉइस्चर हो गया, वाटर एक्टिविटी 0.85 से ज्यादा हो गई, तो बहुत शेल्फ लाइफ कम हो जाती है। आप देखते हैं मिल्क की शेल्फ लाइफ 2 दिन 3 दिन से, एक दो स्टरलाइज भी किया है तो 2 दिन से ज्यादा नहीं रहती। हम जब स्टरलाइज करते हैं इस प्रोडक्ट को, तब कहीं जाके बढ़ती है। तो अगर हम ये देखें व्हाट आर द फैक्टर्स अफेक्टिंग द शेल्फ लाइफ, so moisture content and water activity is most important factors. Higher the moisture content, higher the water activity. तो अब जो वाटर है वो 2 कंडीशन में होता है ना, फ्री वाटर, बाउंड वाटर। अब फ्री वाटर जब ज्यादा होता है तो वाटर एक्टिविटी बोलो ज्यादा होती है, बाउंड वाटर ज्यादा होता है, वाटर एक्टिविटी कम होती है। हेलो जितेंद्र, उदित। हाँ सर बोलिए सर। मॉइस्चर कंटेंट मेन नहीं है, मेन वाटर एक्टिविटी है। मॉइस्चर कंटेंट है, लेकिन मॉइस्चर कंटेंट को, फ्री वाटर को अगर हम बाइंड कर दें किसी के साथ, किसी ऐसे एजेंट के साथ बाइंड कर दें, एमल्सिफाइंग एजेंट हो, स्टेबलाइजर हो, या हमने शुगर उसमें डाल दिया, तो वो वाटर जो अवेलेबल था फ्री वाटर की कंडीशन में, वो बाउंड वाटर के कंडीशन में चला गया, तो वाटर एक्टिविटी कम हो जाएगी, जबकि मॉइस्चर कंटेंट कम नहीं होगा। मॉइस्चर कंटेंट कम नहीं होगा, लेकिन वाटर एक्टिविटी कम हो जाएगी, शेल्फ लाइफ बढ़ जाएगी। इसीलिए हमने यहाँ पे लिखा एडिशन ऑफ सुक्रोज which will affect the osmotic pressure, means sucrose when it is added, osmotic pressure will increase and water activity will decrease, bound water will increase and free water will decrease. This is the example of sweetened condensed milk. Sweetened condensed milk will have higher shelf life than the evaporated milk. Evaporated concentrated milk कर दिया है, concentrated milk है, but evaporated only है, only 4 warmed है, it is neither sterilized, या तो स्टरलाइज करें, कैनिंग करें, या तो शुगर ऐड करें। और दूसरा चीज आपका जो हीट ट्रीटमेंट्स है, 4 वार्मिंग है, वो भी आपको शेल्फ लाइफ को बढ़ाता घटाता है। अगर आपने शुरू में ही हीट ट्रीटमेंट उसको नहीं दिया, बैक्टीरिया उसमें रह गया, तो वो बैक्टीरिया आपको किसी न किसी रूप में शुगर मिला दिया है, बाइंड वाटर कर दिया है, फिर भी वो किसी न किसी रूप में बल्जिंग करेगा, एक्सप्लोड करेगा, वो फिजन से अपनी संख्या बढ़ाएगा, स्लो रेट में करेगा, लेकिन करेगा। इसीलिए प्रॉपर quality of raw material is important and proper nature of heat treatments and forewarming is important. It should be seen that while you are preparing the paneer, you are doing the heat treatment of milk at 90 degrees centigrade for few seconds or for 5 minutes. And you select the good quality of the milk. After that, when you coagulate and make the paneer,
it will have better life than the preheated at lower temperature. Because you are going to coagulate at 70 degrees centigrade, but you are heating at 90 degrees centigrade. Similarly, when you are preparing the powder, there are different types of powder. Low heat treated powders, medium heat treated powders, high heat treatment powders. So that is known as nature of heat treatments, what you have given before condensing, before concentrating, what heat treatment condition you have provided for denaturation of proteins, for inactivation of the microbiological growth. So for that, the enzyme change, protein change, microbiological change, the heat treatments are important, and that will decide the type of the product also at the last what you are going to prepare, and that will decide the shelf life of the product and the quality of the product even. How you are packaging, whether you are packaging in flexible pouching, whether you are packaging with 5-layer packaging or 6-layer packaging, or simple flexible packaging, or vacuum packaging, or are the different types of packaging and different types of shelf life you will get. It's not that you will get the shelf life in all cases equal. You will get the shelf life different in different conditions, and different in different osmotic pressures and butter activity, and different in different processing conditions. If you are only evaporating, you will get different shelf life. Your sterilization of the milk, you are sterilizing in the canning, it will get the different life. Bulk of the liquid will have different life, and the liquid supply in the cans will have different life. Now, why we are studied the food? Because we are going to study the rheology of the food to affect its shelf life, to affect its quality, to manufacture the different food products for acceptance to the consumer. So you are understanding that why we are processing. क्यों प्रोसेसिंग करते हैं? बोलिए। हेलो, हमने क्या बताया? उदित कुमार। Yes, sir. कुमार, शुगर क्यों मिलाते हैं? बोलिए, हमने क्या बताया? शुगर क्यों मिलाते हैं? शुगर क्यों मिलाते हैं? सर वाटर एक्टिविटी कम करने के लिए। हाँ तो बोलो ना कि बाउंड वाटर बढ़ाने के लिए, वाटर एक्टिविटी कम करने के लिए, शेल्फ लाइफ बढ़ाने के लिए स्टरलाइजेशन क्यों करते हैं? सर स्टरलाइजेशन करते हैं सर लो मॉइस्चर गेन करने के लिए सर। बैक्टीरिया का ग्रोथ स्टॉप करने के लिए, जो थर्मोड्यूरिक बैक्टीरिया वो भी नहीं ग्रो करे। कैनिंग करते हैं, कैन में भरने के बाद कैन को स्टरलाइज करते हैं, उसको कैनिंग कहते हैं। ओपन मिल्क जब कंटीन्यूअस स्टरलाइजेशन होता है तो स्टरलाइजेशन कहलाता है। एवेपोरेशन कर रहे हैं और स्टरलाइज नहीं कर रहे हैं तो लाइफ कम आएगा। एवेपोरेशन करके शुगर मिला रहे हैं तो स्वीटन कंडेंस मिल्क बना रहे हैं तो लाइफ बढ़ेगा। यह हमने हाई मॉइस्चर फूड्स को लो मॉइस्चर फूड्स में कन्वर्ट कर दिया है बाय डिहाइड्रेशन मेथड्स, बाय ड्राइंग मेथड्स। Then again it will convert in the milk powder that will known as the hygroscopic foods. We will try to absorb the moisture as easily as possible, and we have to pack it properly to avoid the absorbing of moisture by the powder. Otherwise, the quality of the powder will go to the intermediate condition. From the low moisture condition, it will go to intermediate condition, and from intermediate condition, it will spoil.
So you understand that what are the factors affecting the shelf life and why we study the food rheology to have the proper sensory characteristics of the foods at the time of production, during online processing, and after the processing. At the online processing, if the liquid food is present with high flow, it will have a turbulent condition. So certainly it will move with high speed and the heat transfer coefficient will be higher and the steam consumption will be lower. So we have to understand that the quality of the product during manufacturing, quality of the product after manufacturing depends on the rheology of the foods. The food rheology and its purposes when we see, so we should understand that it is a mechanical property of the study of deformation and flow of the foods. Deformation in case of solid and texture foods which is able to show their texture, powder condition or viscoelastic condition. So we will see the deformation and flow of the foods, mainly in case of liquid foods, under the application of force and stress. We know that this is the study of the food rheology. Rheology word is made up of two things, rheo plus logy. Rheo means flow and logy means study. Study of flow, study of deformation is known as rheology. Whether you apply external force or you apply the gravitational force, internal force, or you don't apply any force, it will flow under the gravity. So our study of deformation and flow is known as food rheology. It may be, there are two types of approach for food rheology. The first approach is subjective approach. Another approach is the objective approach. What do you mean by subjective approach? Subjective approach is the approach in which we study theoretically by giving the score to different attributes which cannot be measured in quantity. That is known as sensory evaluation of the foods, in which we study the appearance of the food, color and appearance of the food, body and texture of the food, consistency of the food. In case of objective approach, we are not going to measure by sensing with the 5 organs as in case of subjective approach. Sensing by skin, sensing by tongue, sensing by nose, observing by eyes, hearing by ears, आँख, कान, नाक, जुबान और त्वचा, इन 5 का इस्तेमाल करके जिस एट्रीब्यूट्स को मेजर करते हैं फूड के, वो सब्जेक्टिव अप्रोच कहलाता है। उसमें मॉडलिंग नहीं हो पाती, उसको स्टैटिस्टिकल एनालिसिस से ये देख लेते हैं कि कौन सी कंडीशन, क्या पैरामीटर्स कलर एंड अपीयरेंस को, बॉडी एंड टेक्सचर को जो है वो अफेक्ट कर रहे हैं।
सब्जेक्टिव अप्रोच के बारे में आपको हमने बताया था। There are hedonic rating. So if you देखिए time is going to be out. So let us study the purpose of the study of biology of the foods. So purpose of judging and consumer acceptance of products. This is one. Other is the purpose of production of desired quality of the products. Then you have to design the different processes. You need the modeling of the properties, rheological properties, viscosity, rheological properties, consistency. In case of non-Newtonian foods, there may be foods of different types, Newtonian, non-Newtonian. So we have to see that what is the type of the foods, what is their properties changing with temperature, how the properties are changing with the application of the shearing strain, and efficiency and design of thermal processes will also depend on food biology, such as heating, cooling. यहाँ हीटिंग है, इसको हीटिंग पढ़िएगा। आर गलती से बन गया है, ठीक है। हीटिंग, कूलिंग, एवापोरेशन, फ्रीजिंग, क्रिस्टलाइजेशन, डिहाइड्रेशन, ड्राइंग, etc. So these are very much important to study the food biology by objective method, in which we are going to get the property in a quantity. This much Pascal second is the viscosity. This much Pascal second to the power n is your consistency coefficient. What is the value of flow behavior index? What is the value of consistency coefficient? What is the value of viscosity? What is the value of viscoelastic foods characteristics? So you will have to understand why your method, that is known as the objective approach, with the instruments, you will have different instruments you will have to use. So thank you very much. This is the class over today. Anybody wants to ask anything? Hello? बोलिए, आप लोग कुछ पूछना चाहते हैं? हेलो? हेलो? नहीं सर, नहीं सर। क्या पूछना चाहते हैं? बोलिए। क्या समझ में नहीं आया? हेलो? हेलो? यस सर, ठीक है सर, समझ में आया। ठीक है, तो रखें, स्टॉप। ठीक, स्टॉप करें। यस सर। ओके, थैंक यू। थैंक यू सर। थैंक यू सर। सर कॉलेज कब खुलेगा हम लोग का?